Etolla sáit uggúa faiyé de híbar mazé bútore góliyoré hól háilo. Ói, Nefedot, Rengunot, wagaira wagairar mazé zetará niki de asé, ki nam hoó, Borma sorkar loi mata bula goródde asó, tuáñr koum tuñí basailo. Íbar mazé tuáñr koumoré tuñí basailo. Kam ibá héndilla. Foóila boyanor zettót 14 minit, 15 minit, 20 minit boyanor mazé 70 bosóror mazé ki goijjé de ín aiccé. Ekkán basi táki giyé de. Rohingya koume zeddúr sáñdder, héddúror faibo. Hoó de duniyaiye ki hoibo, añárattú coron lager niki, coron no lager niki, hon duniyaiye tuáñrare affo diyé de asé de. UN ottú uggúa maincólla eddine 20 dholar neele. Ho dholar? 20 dholar, 25 dholar, 30 dholar neele. Rohingya koume fade ho dholar, 2 dholar uda. Rohingya koume fade 1 dholar uda. 19 dholar baáre hái fele, hín niki tuáñrare modot gorédde? Entezar goró. Tuáñra, tuáñrar fuain ókkolore banai banai duizon táile ekzon nelai dibo. Añár fua loi za. Añár fuare loi za, ham gorá goi. Tuáñttú mone no hoó niki yomul kiyamotor mazé tuáñr cóhidor maa bonibólla? Cóhid ókkolor maa ókkolore, baf ókkolore Allaye beci doroja dibo. Házai finai nelai do tuáñr fuare tuñí. Tuáñr fuare tuñí házai finai nelai do. Bahádur ziba asé ibare diba de. Allaye kurban goitté hoiyé de bahádur ziba asé ibare. Lekin añára kurban gorí de ziba leça fatra gai goru besara zar alot no añçer, hoñtti foriyore themma ajar goi híba. Barik ziba buddí ola asé, fonná ola asé, fua ibare do. Kurban gorí de Allar rastar mazé. Ói Rohingyar maa ókkol, baf ókkol. Toi faiba de azad, noóile no faiba. Bana rastat tíaiba, yakka ulda hoiye na. Tuáñra nize no zo de no zo hodún manúic. Nize no zo, nizor fuain sáindore zaito no do. Hoó, hoó de eçe uggúa gom manúic nai, aire gaire lettó fettó manúic en hoó. Iman hattú asé, sirif Allaye zane de. Cokól saiyóre hunikiyóre jonnotot no dibo. Allaye cokól sai hunikiyóre jonnotot no dibo. Ze pakka imandar híte, ó nojuwan ókkol, tuáñra zo na. Tuáñra zo. Yomul kiyamotor mazé hísab yián to furai felo. Biya cadi, nata mata, leça soça, iín beci nata ham duniyadari. Duniyadari iín beci nata ham. Zara biya cadi no goró, cabab ókkol, jowan ókkol, tarare hoiddé. Beci nata ham. Uáne sobse ahasan de. Kiyá hoiba na, duniyar lenden iín furai no fare. Tuñí ekzon óile halas, mari diyóre jonnotot góille goi, gurguraiyóre dóri. Hono ibar mazé hono politician, hono dosana kessú no lage. Etolla hoiddé, zar zar maa bafe tare tare fuain ókkolore himmot do. Zarar maa bafor fuain héçe ham gorér, hítara ki gorér no gorér, ítarar maa bafor loiyóre tarattú hotá hoité mone no hoór né, no gorér de. No hoór kiyá? Ar hoódde añára cóhid óiyum, añára cóhid óile na añárar baf maye jonnot faibo de, ki goijjé no gorér, Allah zane. Añára azad goríyum, azad gorár foti cóhid óiyum, diyan doroja. Koume zindigi bosór dua diyat táibo, maa bafore koume zindigi bosór matát loi raikbo. Arekkán Allaye endilla ajor dibo de, e ajor mazé tuñí, subhanallah, Allaye tuáñre héndilla kimoti sis ókkol dibo. Hoóidde no faribo. Tóile Rohingya koume na fúinne, na buijje, na zainne, na foijje, kiccú no, politician hoóde. Thaimor uore dec gorí mariyóre, falti mariyóre, das nizor gúa nizottú hásil gorí fela foribo. En, thaimor uore motolob ehón añárattú thaim soledde, Rohingyar mousum soledde ehón. Borma zettót sai kousi militeri añárar uzu fitte. Decór thiya sairó zahattú militeri loi naraz. Duniyai razi óiyo ki, narazi óiyo ki? Kiyá duniyai hodin decór thiya gom ói gele goi duniyai razi ói zaibo, duniyaittú imekú forai fela fore ítarattú. Kiyá uitele duniyai loire, duniyar manúic loi babor dina ducmoni nai. Insaniyotolla hoile ite insaniyot goijjé mottor fura ki? NUG e Rohingyare zindigir mazé kobul gorí no faribo. Yián tuáñra buijjó né?